Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Lekol Eksepsyonnel i ofisyelman ouver son nouvo batiman trwa laklas konman par aktivite pour selebre son 30yenm laniverser. Labank Santral pe ankouraz plis aktivite ekonomik dan pei pour balans avek devlopman ki pe annan lo nivo enternasyonal ki kapab annan en lenpak lo pei. Vis Prezidan Ahmed Afif i konfirmen ki en veikil blende apele RG12, aze 31 an, ankor dan por e pou ganny fer retournen Sid Afrik. Managing Director MCB Sesel, Bernard Jackson, ki pou kit sa pozisyon byento, e sa enn ki pou ranplas li, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan State House. Biro Prosekiter Zeneral e Zidisyer i fer zot trwazyenm edisyon similasyon en sesyon lakour avek 15 etidyan sorti dan diferan lekol. Nou pas lo bann detay. Lekol Eksepsyonnel in agrandi, in ganny en nouvo batiman trwa laklas ki ava ede pour enplimant son bann nouvo progranm laprantisaz ki pran kontabilite tou son zanfan. Sa batiman ti ouver ozordi. En seremoni ki ti asiste par Prezidan Ramkalawan, son madanm, Linda Ramkalawan, bann minis, o zofisye Minister Ledikasyon, paran, zanfan e plizyer lezot envite. E nou pou pas lo sa reportaz dan ankor en pti moman. Labank Santral pe ankouraz plis aktivite ekonomik dan pei pour kapab abord bann devlopman ki pe annan lo nivo enternasyonal ki kapab annan en lenpak lo pei. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in dir parmi bann size ki zot konsernen avek, i pri karbiran e kou transportasyon maritim ki'n ogmante, ki ekspekte fer monte nivo lenflasyon dan pei. Gouverner Abel ti pe koz lo bann desizyon polisi moneter ki Board Labank Santral in pran pour trwazyenm kar sa lannen. Parmi bann konsern ki Komite Stabilite Finansyel dan Labank Santral in fer sorti swivan son rankont, i devlopman ki pe annan lo marse enternasyonal ki kapab annan en lenpak negativ lo lekonomi Sesel. Sa i bann devlopman kot pri petrol in ogmante depi konmansman lannen e osi kou transportasyon maritim. Sa Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir si i kontinyen persiste, i riske fer monte pri lavi an zeneral dan pei. Lo en pwennvi enternasyonal, nou'n pran kont pour dir i annan en kantite risk e lensertitid, an vi ki annan posibilite logmantasyon dan pri bann komodite, e la nou pe koz manze e karbiran prensipalman, e pour nou Sesel ki enport sa bann keksoz, i konsernan akoz pri lo nivo domestik i kapab monte dan sa prosen mwan. Nou'n osi pran kont ki dan sa dezyenm kar lannen, i annan depresyasyon roupi, vedir sa osi i met risk ki komodite ki pou antre dan pei i pou vin en pe pli ser akoz nou bezwen plis roupi pour nou aste dolar, ero oubyen liv sterling. Larive touris i osi en konsern ki Labank Santral in fer sorti, lefet ki se zot ki anmenn plis deviz etranzer dan pei. In dir menm si reveni ki sa sekter in zenere depi Zanvye ziska Me in ogmante par 7.4% konpare avek menm peryod lannen pase, en rediksyon dan koneksyon aeryen i ekspekte enpakte sa lendistri pandan sa peryod. Lo nivo domestik, nou war pour dir sekter tourizm i sa pilye kle devlopman ekonomik e i tous kantite sekter e i pe anmenn kantite deviz pour pei, me avek lare Aeroflot milye Me, nou'n war lenpak ki konmans anmennen lo rediksyon touris, an vi ki marse Ris i en trwazyenm marse touris pour Sesel, so i anmenn en konsern konsiderab akoz lefe lo reveni ki sa sekter i anmennen. Avek tou sa devlopman, Labank Santral in dir ki'n deside pour mentenir sa ki nou apel en polisi moneter pli relax pour siport plis aktivite ekonomik. Tou sa bann keksoz ki pe arive dan lemonn e osi lo nivo domestik, Labank Santral in evalye zot an detay. Malgre sa risk lenflasyon, Board i konfidan ki kit son polisi moneter relax pou donn plis loportinite ki sekter finansyel i donn bann kredi pli afordab, sekter prodiktiv E sa i mesaz ki nou'n donn bann labank yer, ler nou'n rankontre zot apre sa desizyon board. Ler i ti pe reponn en private notice question dan Lasanble Nasyonal bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif ti konfirmen ki annan en veikil militer blende, en RG12 oubyen en Yala ki'n aste pour lapolis e ki'n ariv dan pei an Mars. Vis Prezidan in osi konfirmen ki sa veikil ki ti komande depi an 2019, i sipoze retourn Sid Afrik kot i sorti akoz i pa dan bon kondisyon e pa dapre spesifikasyon. Touzour dapre Lasanble, sa veikil in kout plis ki 1.8 milyon rand, lamonnen Sid Afrik, e i annan 31 an. Kestyon orizinal ti sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, e ti annan plizyer kestyon siplemanter swivan sa kestyon. Bonzour Msye Speaker. Eski Minis, dan sa ka Vis Prezidan, i kapab konfirmen si lapolis in resevwar en veikil blende oubyen armored vehicle mark RG12, kote sa veikil i sorti e konbyen larzan ti ganny bidzete pour aste sa veikil, ki laz sa veikil i annan e depi kan sa veikil in ariv Sesel? Msye Speaker, militer, SPDF sa letan, ansanm avek lapolis, ti pran desizyon pour aste en RG12, mye koni konman en Nyala, Sid Afrik, an 2019. Sa letan, an 2019, sete Prezidan Danny Faure ki ti Prezidan, e Komisyoner Lapolis ti Msye Kistnen Labonte, e Sef Lafors Defans ti Brigadye Leopold Payet. Sa veikil ti pou ganny servi par lapolis Sesel. Lo dokiman, sa veikil i ganny dekrir konman en remanufactured vehicle. Savedir, se en veikil ki'n ganny refer konman preski nef, me enn ki parey son non i dir, in ganny rekondisyonnen, recondition. Konn li konman recon dan sa lepok. Le 5 Zilyet 2019, Biro Komisyoner Lapolis ti ekri POU pour demande ki zot ganny egzanpsyon avek provizyon e prosedir POU pour rezon sekirite an 2019. Le 19 Zilyet 2019, POU ti donn son laprouvasyon pour ki sa veikil i ganny egzanpsyon, e alor bann prosedir ti komanse. Le 7 Out 2019, lapolis ti fer en demann avek SPDF sa letan pour fer peyman 50 poursan pour sa veikil ki an tou ti kout an rand 1 865 000. Rezon pour sa se parski zot ti'n tonm dakor ki peyman pour sa veikil ki pa ti'n ganny bidzete dan Appropriation Act 2019, e alors pa ti pas dan Lasanble Nasyonal, e ti pou ganny fer sorti dan en kont spesyal, National Security Account, kot Labank Santral, an 2019. Donk, le 10 Out 2019, 50 poursan, savedir 932 500 rand, ti ganny transfer kot en lakonpannyen apele Tibbs Transport Pty Limited, Pretoria, Sid Afrik. I enportan pour note, Msye Speaker, ki tou sa bann tranzaksyon pa'n zanmen vin a latansyon Lasanble Nasyonal, ni devan FPAC, oubyen menm Oditer Zeneral sa letan. An Me 2022, sa lakonpannyen ti anvoy lapolis son dezyenm invoice. Akoz dapre li, sa veikil ti'n prezan fini pare e ti bezwen sa dezyenm peyman pour li kapab export li Sesel. Peyman ti ganny fer ankor enn fwa, sorti dan sa kont, akoz depi 2019, sa kou total ti'n fini ganny met de kote pour sa Nyala atraver sa kont. An 2023, en delegasyon sorti kot nou militer, SDF, ek lapolis, ti mont Sid Afrik pour fer en training e lenspeksyon lo ki mannyer pour dray Nyala e familyariz zot ek bann maintenance neseser. Zot ti ganny sans vwar sa Nyala e zot ti eksprim satisfaksyon avek son kondisyon. Malerezman, Mr Speaker, an Mars 2024, letan sa nyala ti ariv Sesel, i ti kler sete pa sa veikil ki ti sipoze delivre. Premyerman, sete en veikil ki ti'n ganny fer an 1993. Savedir ti deza annan 31 an. Son kondisyon anndan pa ti bon. Larou sete bann vye larou, menm pete. E ziska ozordi sa veikil i ankor lo por. Tou bann lazans konsernen, enkli lapolis ek militer, i totalman dezapwente avek sa tranzaksyon ki ti komans an 2019 ziska la aprezan. Tou demars pe ganny fer atraver Minister Zafer Etranzer pour ki sa transpor nyala i ganny retournen Sid Afrik e larzan ki'n ganny depanse i ganny ranbourse. Oubyen zot rann en nyala ki nef. E in annan en kantite reaksyon oubyen kestyon siplemanter lo sa size veikil blende. Vis Prezidan Afif in osi demande ki Oditer Zeneral i fer en lanket zeneral lo sa size. VP, sa lakonpannyen avek ki gouvernman sa letan 2019 ti pe lyez avek pour aste sa veikil, eski due diligence ti ganny fer sa letan pour vwar si sa lakonpannyen i en lakonpannyen ki kredib, akoz ou konnen Sid Afrik i fasil antre an kontak avek bann bogus company. So, sa gouvernman ki ti la sa letan, eski i ti'n fer son due diligence avan i antre dan en tranzaksyon avek sa lakonpannyen pour purchase sa veikil? Lo file, mon pa vwar okenn lendikasyon pour dir an 2019 ti annan okenn due diligence lo sa lakonpannyen. VP in dir nou ki sa prosedir ti konmans an 2019. Me in osi dir nou ki pour dir ti annan en delegasyon ki ti monte an 2023 pour al enspekte, pour al fer sir ki tou keksoz i oke. Be dir nou ki sa delegasyon in war, ki sa delegasyon ti ekspekte, si ozordi nou pe war sa kalite transpor rouye lo por, larou pete, pa ni start, dir nou ki zot ti al gete. Mersi. E eski zot in fer zot due diligence ler zot ti al laba? Nou ti anvoy en delegasyon ki ti enkli militer ek lapolis ek bann dimoun teknik, enkli drayver ek maintenance, pour zot zisteman al enspekte sa nyala, familyariz zot avek e fer sir pour dir i dan kondisyon pour anvoy Sesel. I zwenn nou demann e zot ti satisfe. Zot ti satisfe avek sa ki zot ti vwar ek sa prodwi. E se sa prodwi ki nou ti ekspekte pe al ganny anvoy Sesel. Pa sa enn ki la dan por ozordi. Mr Speaker, mon ti ava kontan konnen eski ti annan okenn evalyasyon dan rikord pour etabli nesesite en tel veikil par lafors lapolis? Sa ki mon'n vwar dan file, napa okenn zistifikasyon ki annan lo file akoz sa i neseser. I ti senpleman annan korespondans ki pe koz ek fourniser Sid Afrik pour dir ek li donn detay lo transpor, e answit sa ti ganny transmet kot militer pour zot peye. Napa okenn dosye ki mwan mon'n vwar ki montre akoz nou ti bezwen annan en nyala sa letan. A sa moman ler ti annan sa, si ou le, assessment, ti neseser pour annan petet en transpor koumsa. Me petet la ou pou vwar pour dir, as we pe progrese la, petet napa en nesesite nou annan en tel groser veikil parey. Me selman pandan sa letan, wi. From what VP pe dir nou, an 2022 ti ankor egziste bann kont ladefans ki ti la 2019, i ankor pe operate sa bann kont ladefans la? Sa bann kont spesyal i ankor Labank Santral, SDF pa servi sa bann kont dan okenn fason. Zot pe fer tou zot peyman atraver bidze, me i annan balans ki ankor reste dan sa bann kont. Nou a note ki en veikil 31 an in bypass tou sistenm LDS in ariv Sesel, kan en boug pe fer vini en trakter 14 an, i pa kapab fer vini, en transpor dezyenm men Seselwa pa kapab fer vini. Zot lapolis ek gouvernman zot in kapab fer vini en veikil 31 an. 31 an. That's sa ki nou pe gannyen la. Mr Speaker, avan mon demann mon kestyon, mon'n fer mon resers e mon pare pour share ek Lasanble bann portre ki mon annan of sa veikil lo por, en veikil rouye konpletman, lo en flat rack la. Apre in sorti lo flat rack, in ariv ater, kot gouvernman in sey start li, starter in kase, mon krwar Sanmdi, zot in bezwen pran starter al anmenn kot en garaz prive pour aste. So zot dir nou zot pe rann, selman zot in sey start, mon pa konnen akoz zot in sey start. Konbyen larzan an tou lapolis in peye? Akoz dapre nou lestimasyon, e ler nou'n regard avek bann dimoun ki servi flat rack, an tou sa pe ariv 3 milyon roupi. Vis Prezidan i dir nou la ozordi pou al demann en lanket dan sa sitiasyon. FPAC, Oditer Zeneral, investigate tou dimoun. Me Mr Speaker, sa veikil i lo por depi le 14 Mars 2024. Akoz depi le 14 Mars oubyen le 15 Mars 2024 oubyen le 16 Mars 2024 oubyen menm le 16 Avril 2024, Vis Prezidan pa ti demann en lenvestigasyon? Akoz ki apre ki mon'n demann kestyon ki i pou al demann en lenvestigasyon? Nou, nou pe travay pour rektifye sa sitiasyon. Nou pa asize pour esper ou pour vin dir nou ki zour nou bezwen al rezourd sa. Minis pour Later avek Lakaz, Billy Rangasamy, in dir ki son minister i bezwen kontinyen son progranm ledikasyon pour lokater bann flat PMC. I dir ki lezot metod modern pour sey met en lafen avek bann aktivite ilegal, tel konman litilizasyon sibstans ilegal, pa'n marse ziska prezan. E Minis Rangasamy ti pe reponn kestyon MNA John Hoareau dan Lasanble Nasyonal bomaten. Eski Minis i kapab dir Lasanble kwa ki pe ganny fer par PMC pour fer dimoun pran konsyans lo lafason ki staircase dan bann blok flat i devret ganny servi, e eski PMC pe kontanple servi intercom pour ede anmenn pli bon sekirite kot bann flats? Mr Speaker, i malere pour war ki dan bokou bann blok flat, bann staircase pa pe ganny servi dan en fason apropriye e responsab. Ki nou war, Mr Speaker, i annan bokou dimoun ki groupe dan bann staircase e zot pe servi bann sibstans ilegal. Dimoun pe pike, disan pe fannen partou lo miray staircase. Sa ki fimen e menm ki zot salte lo peron i degradan. I tris, me se lefe antisosyal ki pe kontinyen afekte nou. I pa en nouvo problenm, Mr Speaker, osi. Tousala, Mr Speaker, i met en kantite presyon lo PMC e son resours imen e finansyel. Sa bann aksyon osi i sali sa fasilite ki preski tou dimoun ki reste la dan sa blok flat i servi. I pa zoli ditou, i pa zoli ditou pour nou bann zanfan ki pe grandi. An sa ki konsern intercom, Mr Speaker, en tel sistenm parey i ede, nou aksepte pour dir i ede pour kontrol akse dan bann blok flat. E i en tre bon propozisyon par Onorab Hoareau. Nou pe touzour konsider tou kalite opsyon pour adres sa problenm. Me mon bann frer ek ser, vandalizm i reste touzour en problenm e en konsern. Dan ka Sesel, prenan kont sa bann problenm ki nou pe rankontre, mon minister ti konmans met en baro feray dan bann larantre blok flat, par egzanp. Sakenn bann zabitan dan sa blok ti ganny en lakle pour sa kadna. Malerezman, Mr Speaker, sa sistenm pa ti mars byen zeneralman. I annan ki'n perdi lakle, ouswa zot menm ki'n kit laport ouver. An plis ki sa, Mr Speaker, SFRSA pa ti tro rekomann en tel pratik pour rezon evakyasyon an ka en dife. Mr Speaker, pandan sa proze 24/24, nou ti konmans met en laport spesyal, laport feray, ki ti enkli en sistenm coding, en kod kot ou kapab peze, sakenn i ganny son, en kod spesifik pour sa unit, pour ganny akse dan sa blok. Ankor, Mr Speaker, sa osi pa'n mars ditou. Tou sa ki'n ganny mete, in nepli marse akoz tousala in ganny vandalize. Alors, Mr Speaker, i annan en pe ezitasyon la pour le moman pour nou met en sistenm intercom ki bokou pli avanse, prenan kont son laspe finansyel. Sa problenm sagrinan ki apel vandalizm, i osi pa ede. Ozordi apremidi, Lasanble Nasyonal in diskit en prozedlwa Functional Capacity Assessment Board Bill i ekspekte kree en board ki pou evalye kapasite e fonksyonnman en dimoun ki fer laplikasyon pour benefis lo baz envalidite avek Lazans Proteksyon Sosyal, osi byen ki avek Fon Pansyon. En mazorite manm in aprouv merit sa prozedlwa e zot pou kontinyen dan staz komite demen bomaten. Lekol Eksepsyonnel in agrandi, in ganny en nouvo batiman trwa laklas ki ava ede pour enplimant son nouvo progranm laprantisaz ki pran kont abilite tou son zanfan. Sa batiman ti ouver ozordi e sa seremoni ti asiste par Prezidan Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, bann minis, o zofisye Minister Ledikasyon, paran, zanfan e osi plizyer lezot envite. Vis Prezidan Roundtable Sesel, Alex Henderson, e Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Myrna Hulantin, i devwal plak nouvo batiman trwa laklas kot Lekol Eksepsyonnel. Dan son ladres, Manmzel Hulantin ti koz lo bann konpetans ki sa bann zanfan pe devlope pour zot progrese dan zot lavi. I pa zis en zafer asize e aprann teori, me osi devlop sa ki nou apel bann life skills pour zot kapab fonksyonn dan sa lemonn ki mon kapab dekrir konman pa sitan fasil parfwa. Tou dernyerman, dan zot bann progranm skoler, mon'n vwar bann zanfan pe vizit lavil, al STC Hypermarket, zis pour donn de legzanp, kot zot in aprann bann non bann batiman, moniman, semen, eksetera. Dan STC, zot in vwar bann diferan seksyon, lir pri lo marsandiz, demann kestyon e menm pey zot bann komisyon. An term pedagozi, nou apel sa experiential learning, kot zot aprann lo teren, zot aprann par leksperyans. Sa batiman pou ede avek plis lespas pour enplimant sa nouvo progranm laprantisaz ki enkli diferan fason aprann pour zanfan avek diferan abilite. Dan son ladres, Direktris Lekol Zanfan Eksepsyonnel, Marie-May Léon, ti fer resorti ki byento zot pou sanz non zot lekol. I pou apel Adaptive Learning Centre. Sa non pou pli byen demontre bann servis ki sa lekol i ofer bann zanfan. Core business of en lenstitisyon skoler i en teaching and learning program. E konmansman lannen nou'n vwar pour dir nou bezwen primordyal ki nou, nou annan enn ki pour lekol eksepsyonnel ki la, ki ler en zanfan i antre kot nou lekol, nou konnen ki kot i konmanse e ler i sorti ki nou ekspekte li. Nou'n pran progranm nasyonal, parey nou dir national curriculum, nou'n fer bann adaptasyon, nou'n get sa bann lobzektif ladan, e nou'n adapte li dapre nivo, dapre bezwen nou bann zanfan, e kote nou anvi nou zanfan arive ler i sorti kot nou lekol. So sa nouvo blok i en blok akademik, kot nou pou fer nou bann laklas pour nou bann zanfan, nou bann zanfan segonder, nou bann pli gran zanfan. So zot pou servi sa pour zot fer zot bann leson akademik. Nou ava fer, nou fer langaz, Angle, Kreol, Franse, nou fer matematik, nou fer lasyans, zot fer TE, zot fer parti TVET, functional learning, so zot fer sa dan academic block. Sa proze i en kolaborasyon ant Roundtable Sesel, Minister Ledikasyon e Lofis Prezidan. Roundtable Sesel in kontribye en pti pe plis ki 500 000 roupi anver sa proze. Nou ti pe rod en proze pour 2017, Regatta 2017. E la kot nou ti ganny rekomandasyon pour why not partisip dan renovasyon lekol eksepsyonnel, akoz sa letan lekol ti en pti pe avarye. Alor, 2017, Roundtable Seychelles proceed ki ti anmase pandan Regatta 2017, nou ti met sa dan renovasyon lekol eksepsyonnel. Me pandan bann renovasyon, nou ti vwar pour dir i annan nesesite osi pour nouvo lenfrastriktir. E se la pour Regatta 2018, nou ti ankor dedye sa proceed ki nou ti anmase towards konstriksyon, sa enn fwa, pour sa nouvo block of class pour lekol eksepsyonnel. Lekol Zanfan Eksepsyonnel i anvizaze amelyor serten servis, tel ki lasal computer, e osi azout lezot servis tel ki kantin e landrwa asize deor pour kree en lanvironnman ideal pour bann zanfan. Dalila Mathiot i resevwar pri pour ansenyan ki'n dedye plis letan kot lekol eksepsyonnel. Madanm Mathiot ti resevwar son pri lapresyasyon ansanm avek serten lezot bann ansyen direktris e ansenyan ki'n dedye en kantite lannen servis avek sa lenstitisyon. Madanm Dalila Mathiot in travay avek zanfan sa lekol pour 45 an. E mon pou dir ou, lontan mon ti feel piti pour bann zanfan, mon pa ti kapab regarde, ou konnen. Prezan, apre, dousman, dousman la, pour mwan bann zanfan i parey nenport ki zanfan. Ou war, apre in vin parey en lakour. Ou konnen, ou en dezyenm lakour, ou pa kapab san pans sa bann zanfan, malgre ou dan lakour, ou war, ou kantmenm ou malad, ou anvi vini anler, menm ou malad, ou dan konze dokter, mon la mon. Ou pa kapab san panse, mon pa konnen, mon pran mon retirement, mannyer pou arive. Konman en ansenyan la lekol eksepsyonnel, ki bann kalite ki en dimoun i bezwen annan pour kapab really take care of sa bann zanfan? Fodre premyerman, ou annan lanmour, ou annan pasyans, bon konprenezon. Apre fodre ou annan lape dan ou leker. Apre en keksoz ki mon ti a kontan, konsistan. Konsistan avek ou travay. Akoz si ou napa bann keksoz, ou pa pou kapab travay. Konpran? Akoz sa bann zanfan i demann en kantite sa ki zot le dan ou. Ou fason lapros osi i enportan. Mannyer ou pe regard zot, mannyer ou pe fer ek zot, sa osi i enportan. Akoz i pa en parkour fasil. I en parkour vreman fasil e vreman delika. E si ou'n konpran ou zanfan pou travay ek zot, sa bann zanfan, ou pou war sa lanmour ki anmennen pour ou, e osi lanmenm ki devlop plis sa lanmour avek zot, e ki kanmenm a ki mon dir ou, i fer ou reste. Akoz ou pe konpran zot, zot pe konpran ou. E Muriel Manès, se direktris ki'n fer plis letan servis kot lekol eksepsyonnel depi 1986 ziska 2005, me Madanm Manès pa ti prezan pour sa seremoni. Managing Director MCB Sesel, Bernard Jackson, ki pou kit sa pozisyon byento, e nouvo Managing Director, Désiré Léo, Chief Executive MCB Investment Holding Limited, Jean-Michel Tek Cheng Wong, e responsab zafer banker biznes MCB, Dominique Provençal, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan State House. Sa rankont ti avek bi remersye Msye Jackson pour son servis MCB Sesel pour 16 an e akeyir osi nouvo Managing Director MCB, Désiré Léo, ki pou ranplas Msye Jackson. Bernard Jackson in travay konman en profesyonnel Mauritius Commercial Bank, MCB, depi 1999. I ti kit Moris konmansman 2008 pour zwenn MCB Sesel pour ansarz finans e i ti ganny promote Managing Director an 2015. En pozisyon ki in mentenir ziska la e ki pou kite byento pour al pran en lot pozisyon dan MCB Moris. Avan i kit Sesel, Msye Jackson in al rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan State House, ki souvenir Sesel i pe anmenn avek li. La ou fer mon leker fer mal. Prezidan in donn mwan mon pti badge Seychelles ki mon pou garde presyezman, parski a sak fwa mon pou ouver mon lizye dan Moris, mon pou dir, oli mon pti Seychelles. Me mon pe kit Seychelles lendi prosen, donk le 1er Zilyet. It's going to be very hard, very emotional day. Donk mon pe prepar mwan gradyelman, mon konnen i pou difisil, me selman, konman mon dir, i pou la dan mon leker, mon pa pou oubliy li zanmen. Efektivman, les Seychelles, ça a été une histoire d'amour pour moi e ki nou'n vreman nurture dan MCB en kiltir de servis e ki mon'n santi ki mon bann dimoun in ekout mwan toultan e ki nou'n reisi avanse, ki nou'n reisi anmenn labank a en pozisyon ki pour mwan tre satisfezan ozordi, me ki kanmenm nou kapab fer ankor plis. E mon annan tou sa souvenir de se ki nou'n reisi achieve, me osi lanbisyon ki reste pour mwan, pour ki mon bann dimoun kontinyen grandi, pour ki bann Seychelwa ki lo mon team, zot avanse avek MCB Group. MCB Sesel pou ganny son nouvo Managing Director le 1er Zilyet. Sa i Désiré Léo, ki ansanm avek son predeseser in al rann en vizit kourtwazi Prezidan. In travay avek MCB pandan plizyer lannen, kot in okip plizyer pozisyon. Ben, mwan, mon pou bezwen gradyelman step into that shoes e kontinyen sa travay, sa bon travay ki Msye Jackson in fer la. E nou pe annan touzour, konmsi dir, annan bann nouvel teknolozi ki pou vini, pe annan touzour room for improvement, sert, parski en labank i dan marse ki nou ete, nou bezwen touzour fer bann inovasyon e nou pou et alekout par rapor a se ki bann atant bann Seychelwa osi, e bann kliyan, nou bann kliyan, ki bann prodwi nou kapab met an plas. Parmi bann pwen Prezidan in diskit lo la pandan sa rankont, se mannyer MCB pou deservi zot bann kliyan o maksimonm. Sef Egzekitif MCB Investment Holding Ltd, Jean-Michel Nixon, ki osi form parti sa delegasyon, i dir ki an zeneral Prezidan i satisfe avek servis ki MCB i ofer. Le Prezidan fin praise nou, li fin parl efektivman de son satisfaksyon o nivo de la kalite de servis de la MCB e osi de la fason ki la MCB enplik li dan la kominote e dan lekonomi an zeneral, e de son bann kliyan, efektivman dan la fason ki nou enplik nou par rapor a plizyer konpozan de nou sosyete, par egzanp le spor, par egzanp lanvironnman, ledikasyon. Nou'n parl de serten landrwa o Sesel, par egzanp, kot petet nou bezwen en ATM, i annan de trwa plas kot nou'n fin fer referans kot ozordi i mank petet serten enfrastriktir pour ke le piblik an zeneral ki bezwen sa bann servis la kapav efektivman prokir zot. E nou'n fin donk idantifye de trwa plas kot nou pou met le mwayen pour ki nou kapav donk deservir lapopilasyon par rapor a serten servis ki ozordi pa neseserman okipe koman bezwen par bann labank dan serten rezyon o Sesel. En kenzenn etidyan sorti dan diferan lekol segonder in ganny sans pour eksperyanse mannyer i ete an kour ler en ka pe ekoute. Zot in kree en senaryo ki ti'n arive e ki ti pou ganny ekoute dan lakour pour bann zanfan anba laz. Sa i fer trwazyenm fwa ki zot organiz en mock trial. The case is coming up for trial and the prosecution is ready to proceed. I will now call my first witness, Officer Nathalie Joubert. En kenzenn etidyan sorti dan diferan lekol dan pei in zwenn ozordi bomaten kot Palais de Justice pour partisip dan en mock trial. Senaryo ti en scooter ki'n prezimen ganny vole kot en lakour e paran sa swadizan viktim ki'n a tou pri pour anmenn sa ka devan lakour. And what did you do when you noticed the scooter was gone? Be mon call lapolis. Akoz sa piti pa kapab zis vin devan laport dimoun vin pran sa ki li anvi. I called the police. Akoz nou konnen li ki'n pran. Ti war li? I think you need to put this lady outside. Naomi Evenor, ki travay dan biro Prosekiter Zeneral, ti pe diriz bann etidyan lo kote prosekisyon. Sa ki ou pe vwar la ozordi i travay en group dimoun kot biro Attorney Zeneral ki nou'n vin ansanm pour nou fer plizyer bann aktivite pandan lannen. E enn parmi la an Zen, i a lokazyon bann festival zanfan, kot nou ganny sans pour nou travay avek zanfan sorti dan diferan lekol, donn zot en pti pe leksperyans ki mannyer i ete ler ou annan en profesyon legal. Semenn pase nou'n war kot manrmay in partisip dan Lasanble Nasyonal, e sa semenn la nou'n anmenn zot an kour, kot zot in ganny sans pour zot debout konman either en manm lo lakour juvenile, oubyen en avoka defans, oubyen en avoka prosekisyon, en akize, en orderly, en enterpret. An gro, pour donn zot en pti pe sa santiman ki mannyer i ete ler ou travay an kour oubyen ou travay dan sa profesyon. E nou'n ganny kolaborasyon bann stakeholders parey NCC, ki'n ed nou transport plizyer zanfan, zwenn avek zot osi kan ti neseser pour nou kapab pas lo bann fe dan bann ka. Pour le moman ki nou'n prezant zot avek sa lofans ki sa manrmay in fer, zot ti bezwen al dan zot liv lalwa ki nou servi isi Sesel pour gete si i pe byen ganny sarze baze lo levidans ki annan. E apard sa, ou pou bezwen bon lo resers, parey nou'n dir, ou bezwen kapab fer critical thinking, ou bezwen annan en pe konfidans dan ou lekor pour ou debout devan en ziz pour ou koze. Prosekiter ti ganny sans pour prezant serten levidans pour esey prouv sa ka avek Sef Ziz, e ladefans in fer son largiman pour defann sa akize. Avoka ti osi kapab prezant temwen devan lakour pour kestyonnen pour determinen si akize pou ganny large ouswa ganny sarze. Laika William, etidyan sorti Independence School, ti enn parmi sa trwa ziz ki ti pe ekout sa ka. It was a little bit nerve-wracking as it was my first time, but it was really good experience overall. And I really got the chance to pay attention, be attentive, and honestly, like, learn a lot, and not to just, like, let my feelings judge my actions and my judgment in general. But it was a really good experience. I honestly think that the trial went well and that the judge did make a good decision, considering the fact that our judgment was not biased and we listened to all parts of the trial itself. In the future, I hope to become lawyers. Apre ki tou le trwa ziz ti'n fini ekout sa ka, zot ti tonm lo konklizyon pour rezet sa ka devan lakour lo baz ki napa ase levidans. Lasosyasyon ki sansibiliz dimoun lo danze labi drog e lalkol pour zot pa vin viktim sa bann labi, pe demann tou sekter de lasosyete, gouvernman pour ranforsi zefor pour envestir dan prevansyon e lentervansyon kont labi e trafik drog ilegal, sirtou parmi bann zanfan. In fer sa lapel dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal kont Labi e Trafik Drog Ilegal ki le 26 Zen. Tenm sa lannen i Levidans i kler, envestir dan prevansyon. CARE i dir ki i enportan pour ranforsi aksyon e korperasyon pour konbat sa fleo pour ki i ava annan en pli gran lenpak. I dir ki pei i bezwen annan bann stratezi efektiv e resours pour omwen konpran lanpler e lakoz sa problenm e adres zot. CARE i remersye bann ki pe ede konbat sa fleo dan nou sosyete e demann bann ki pe anrisi zot avek sa biznes imoral pour repanti e ede fer nou sosyete vin en landrwa ki ava an sekirite pour nou zanfan grandi e prospere. E nou pou annan nou progranm News Extra tanto, e dan progranm nou pou annan diferan lazans e minister ki donn plis lenformasyon e revwar sitiasyon lerozyon lakot e inondasyon dan pei. Nou pou osi annan komite lorganizasyon lafet nasyonal ki pou koz lo bann dernyen preparasyon e aktivite pour lafet lendepandans, sa pou lo SBC 2 9 er. Tandis ki lo SBC 1 tanto 9 er, taler 9 er, nou pou annan progranm Citrus. Mon a remersye ou pour swiv.